Studio Nigéria. Paykun saare, ngal payngal labangal, nantungal innde payngal ngal nanda e ɗeya payle. Lan salmina on, lanndo si ɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon. Onon e wondiiɓe mon, e njaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. On anndi, dans la vie, il y a toutes les qualités. Mais il y a des gens qui essayent d'être cons ou têtus. Moi, j'ai pas d'affaire avec vous. Parce que moi, ce que je peux faire, plusieurs tentera à faire. Mais le seul Éternel, c'est le seul Dieu qui peut nous aider et qui peut nous faire différents. Ce soir, je salue la République de Mali. Aujourd'hui, je vous avais dit, vous me détestez, mais vous allez découvrir avec moi. Parce que, ɓe wi, wo mo no huti ma, ta huto hoore ma. Sabu na ɲande kala hutiɗaa hoore ma, ay Alla hutoto fii ma on. Lan yuro adi kubiya. Ce soir, on va parler beaucoup de sources encore. Des sources très fortes. Des sources encore qui va taper les côtés. Des sources qui va faire boum, boum, boum. Ha. Tu sais déjà, Païkou Saré n'est pas n'importe qui. Parce que je suis le seul. Même si tu me détestes, tu me regardes. C'est pour cela, toute une personne qui me déteste, je te bloque pas. Parce que je sais que tu veux tout simplement, Païkou Saré parle de toi. Et si tu n'as pas la qualité et quantité là, Païkou Saré ne parlera pas de toi. Donc ce soir, on va remercier d'abord le roi 12-12 du Mali, un champion. Parce que quand on vous parle d'un roi, hey, ah, papa. Quand on te parle d'un roi là, c'est pas à cause de l'argent. Moi, je parle pas le nom de quelqu'un à cause de son bien. Mais quand tu donnes, bien entendu, la valeur à la personne qui le mérite, il faut qu'il apprécie. Donc, merci beaucoup, roi 12-12 du Mali. Et merci toute une personne qui a participé. Je dis pas beaucoup. Donc, ce que je vais vous dire, Guinéens qui me regardent, et regardez d'ici maintenant, Qui sera et quand? Qui sera Paykun Sare demain encore? Donc, fow ko fow, kono fow wanaa gootum. Haray ko ati kon, ato mi feƴƴude ɗoo, mi weltanto o milliardaire jo malien mo ɓe noddirta Roi 1212. On anndi ko aduna ɗoo, no wawɗaa o, haray no woodi sutiiɓe ma. Yiɗu ma, yiɗan ma, walla añu ma, parce que waawanaa ma e fus. Donc, mo noddii ma ko mun, recevi ma ko mun, anndu ko teddungal, suudu wanaa laawol. Donc, onon wonɓe lanndarude, onon woni force an, onon woni puissance on. Donc, hanki e wawno yiidugol e Roi 1212, no anndirɗon non, j'ai montré des images sur ma page. Voilà, bien entendu. Voilà, le champion. Donc ça, c'est dans son salon. Franchement, je suis satisfait de cela. Bien entendu, ce soir, on va parler des forces spéciales. Force spéciale ko mojobere tawnde no sonjini e nder République de Guinée. Kono waɗi, si mi wi'i on force spéciale no sonji, ato yewtude hannde, min ni non, Mamadi Doumbouya naɓa yo mission impossible. Ka fewndi ɗoo ni, ɓe wari militaire jo ton, ɓe fenani kadi jamaa on, ɓe wi'i ko accident o waɗi Kindiya. Musiɓɓe am wonɓe lanndarude, mi haalanno force spéciale e ñalaande goo, haa mi fembi pembi maɓɓe ɗin. Min ni ɓe, yo ɓe ardin hakkil ta ɓe wonu sabu hoore maɓɓe. Awa ko ɗoo non ɓe wi'i, ha, o sa defaali a ñaamaali, a yi'anay hoore maa. Force spéciale ko yi'oton ko, ɓe fuɗɗike ɓe warirde alhaali. Musiɓɓe an, haa hannde, on yi'i goɗɗo no maaya parce que accident ji wonɗi ɗi waɗde la Guinée fop no publié ka réseaux sociaux ka. Un jeune fort dans l'équipe de forces spéciales. Ɗon anndi jama, mo kala no anndi beebinayɗo ɗum on. Senditeno o vidéo parce que o vidéo ɗo no concerni jeune ɓe luttuɓe ɓen ka force spéciale ɓe waraaka ɓen. Parce que hannde, so ndaari vidéo janndi fof moins de 24 heures, a tawa eno mari 100 000 vues, 150 000. Dans 2 jours, 3 jours. Je vous avais dit, à mon retour, vous allez avoir les différences. Parce que mi yay buy no faale comparagol. Ɓe tawa l'idée différent. Parce que ɓe wi'i, waawuɗo ka ka hoore, waawaaɗo ka ka hoore. Donc, foppu no anndi fow ko fow, kono fow wanaa gootum. Ha! E, musiɓɓe on ɓe lanndarude. Ndaaran parce que a yiɗaa lan. Kono non min mi yarlanaaki ma de. Sa ndaari lan fii a yiɗaa lan haray pati maa ko ñande. Parce que ɗon anndi, Alla yiɗaa naafigi. Ko ɓuri kande fof ko tuma détestuɗaa goɗɗo ndaarɗaa mo. Malgré tout, ɓe ndaarooɓe lan yenna lan fof ɓe suusataa e waɗugol photo maɓɓe. Ko photo kulloy, walla photo piiji. Aranaa e kamɓe woni ɓaawo ton. O anndi onon ɓiɗɗo gorko walla debbo? Mi wi'i on, debbo si wujike produit ko chauffeur kembu jeyi. Faamine? Donc, si goɗɗo ari haa hulima, tawi o susta waɗugol hay photo de profil, ko yo ɓaaro ɓaawo to waɗa birdi birdi. Paykun Sare a cakkay ɗum. Parce que ko woni ɗo kon hannde, ka fokkiti ton, gaño ndaaroya haa o ŋata kollum. O terto, o tawa ko Paykun Sare, ngal paygal labal ngal. Nantungal innde, paygal ngal nanda e ɗeya payle. E ayɓe ɓe yo ɓe naatu taw, sendite, woncite laawol ngol may. O groupement spécial, ɓe addi Malien ɓe, hiɓe warirde ɓe alhaali, ko ɗum ɓuri lan yurmude. O suka ɗo mo mi hollata on, ka tawata fewndo ɗo ni nder ton no sofi. Moƴƴa non ka nder force spéciale. On anndi no woodi yimɓe tawɓe Mamadi Doumbouya seedi e maɓɓe o so warii ɓe. No non ɓuri sattude e ɗum ɗo, tawata kadi ko sukaaɓe wona wareede. C'est des drogués qui tuent des jeunes innocents qui sont décidés de rentrer dans l'armée guinéenne pour défendre la vérité, pour dire que non au dictateur. Mi haalan non non, min on toute fonk dans la vie que nous vivons, quand tu décides de faire quelque chose, waɗu. Sa fodi goɗɗo pooti un, waɗu kun. Sa foti goɗɗo téléphone, waɗu. Force spéciale, on fokkiti waɗugol coup d'état. Ɓe waɗani on ɗon ama itta. On yiiray gite mon ɗen, Tawa wanaa ko ñawlaa soodaa. Yes. Sabuna hannde, ɓe warira on alhaali, parce que ɗon anndani hoore mon on ɗuuɗa. Malgré tout, on jooɗoto ɗon, haa ɓe ƴetta pinkaaje ɗe marɗon ɗen fof. Ɓe wara force mon on, ɓe wara guideji mon ɗin, ɓe wara lutte mon on. Parce que vous êtes des personnes inconscientes. Sinon, aujourd'hui, les forces spéciales avaient toutes les positions pour renverser Mamadi Doumbouya. Hiɗen anndi en fof men catégoriquement, ils sont la puissance pour les renverser. Mais votre peur va vous montrer maintenant comment ça passe. L'image parlera ce soir. Cette image que je vais montrer, on taway kadi c'est clair. Ɓe wi'i, o waɗi accident, o maayi Kindiya. Honto photoji ɗi? Honto preuve ka waɗi on ko Kindiya waɗi accident? On l'a tué au palais. Foppu no anndi ka nder palais ɓe wari mo. Parce que tout simplement, Mamadi Doumbouya no anndi règlement de compte wonɗo nder ton. Na ɗon détestude, balɗe ɗo fof lawi ɗo Mamadi Doumbouya heɓi baaluwal ka ɗo yeddude. On yi'ay piiji ɗi yaltay fof haa laaɓana on ɗo. Mi holla on taw mo mi woni on wolde fii mum. Mi holla on mo ɗo yi'anon hoore mon, ɓe teyi pas ɓe wari mo. Ɓe wari mo kadi ɓe naɓiri mo. He, Lagine no hawni. Ɓe wari mo e ɓe ƴetti fure makko, ɓe naɓi haa Kindiya. Ɓe piiti ton, wo ko accident o waɗi. On alaano moto, alaano e hoore oto, ɓe hollaali ay ka waɗɗon accident. Parce que hannde e République de Guinée, si goɗɗo yani, walla piitike, walla waɗi accident, réseaux sociaux ji ɗin a buusata ɓe ronka hollirde ɗum ɗo. Kono ay force spéciale no watti hoore mum buɓɓa, ɗon watti hoore mum na'i, tawata o aray huuwa on siga ɗum ɗo, aduna Allah on foppu yi'a no yurmi. Je vais montrer d'abord ces jeunes. Kono min ni, force spéciale woni an dey, ko ni non ɓe lancirta on foppu mon. Ɓe feetini Michel Lama. Fewndo ɗo ni mi haalana on ni trajet ji ɗi ɓe woni doginde commandant Ali. Taway no yurmi. Billahi wallahi tallahi. Ces jeunes, mo mi hollata on ɗo on, yi'anon ɗo hoore mon. Lagine no hawni. Lagine. Lagine no hawni ko ɓe watta kon. No hawni no ɓe waɗirta non e no ɓe faalete warrude non. No ɓe warrata non e no ɓe faalete warrude non. On anndi oo ɗoo ko adjoint chef Kouyaté, ko non ɓe noddirta mo. Kono mo mari ton jammoore. Donc, mi holla on mo ɗoo tawo, yi'on anndon ko fii hombo mi woni haalude. Et puis, oo ɗoo himo tawa e ko wonnoo bras droit Mamadi Doumbouya. Taway no ɓe darotono jemma gumo, hara ɓe no fali pinkaaji e hoore fenaande, no gardi bandi. Mais on hettay ɓi poro, ko beppeeriiɓe, ko vrai ɓi huɗaaɓe ko exactement. On faamine? Ko on yimɓe tawɓe, ko on kon e teti. C'est clair et net. Ko on kon watti ɗon ko on teti. Sabu na hannde, hiɗon duwanoo faamude Mamadi Doumbouya wanaa neɗɗo mo Guinéen ɓe ɓen ɗaɓɓi on. C'est-à-dire aujourd'hui, leur programme c'est de dire, voilà, ko entourage makko woni moƴƴa, il n'est pas bien entouré, ko beppale. Je vais montrer, ndaare ɗo mo ɗo taw. Hino ɗo wara ɗo. Ɓe wari mo haa ɓe gayni, ɓe naɓi mo haa Kindiya, ɓe feeri ton fure makko on, ɓe wo ko accident o waɗi. Jooni non force spéciale on no jooɗi ɗon. Vous voyez cela? Jooɗo ɗon watton hoore mon innocent. Et j'avais mis alerte. J'ai dit quand et car celui qui a trahi demain et celui qui a trahi aujourd'hui va trahir demain. C'est un message très clair que je parlais en français. Min ni on, mo janfike on hannde, janfoto on janngo. Ko ɗum min Paykun Saare mi alaa yaa yiltito. Jooni non oo ɗoo, tout simplement d'abord, les jeunes de forces spéciales doivent s'imposer dès maintenant pour dire à Mamadi Doumbouya de faire sortir les preuves. Yo yaltinan ɓe preuve oo ɗoo ko accident waɗi. Billahi on yiyata. S'il déteste, s'il déteste, il y aura des vidéos qui vont sortir au palais qu'il était assassiné au palais Mohamed V. Si tawi ɓe détesti, yo ɓe yaltin image ko waɗi ɗon accident Kindiya. On a des gens à Kindiya, on a des jeunes à Kindiya, mais aujourd'hui, on tue un militaire, on le jette à Kindiya, soi-disant qu'il a fait un accident. Ça, c'est quelle magouille, ça? Awa haalane force spéciale. C'est dès maintenant vous devez faire votre réaction pour ne pas que ça soit trop tard. Vous me défendez pas. Vous ne défendez pas mes abonnés. Mais défendez votre vie. Sinon, ça va se savoir. Et ce qui reste clair, ce que je vais rappeler à Mamadi Doumbouya tout simplement, il n'a qu'à comprendre qu'il va pas rester là-bas. Donc, kala ko o waɗi, kala plan malhonnêtetéyagal ko o joui, yo anndu tun, o luttataa ɗon de. O luttataa ɗon no jale, o luttataa no fene. Parce que kanko tigi mo anndi o wontaa ɗon. Jooni non, pourquoi tant de ces méchancetés-là? Fii honɗun ɓe warirta ɓe sukaaɓe? Fii tun tout simplement parce que Mamadi Doumbouya no anndi wanaa kanko jeyi force spéciale. Wanaa kanko finance force spéciale. Force spéciale fait pas partie de son unité. Jooni non ndaare ɗo hannde, ko ni ɓe woni ɓe warirde. Ndaare mo. C'est un jeune qui était proche de Mamadi Doumbouya. Jooni non oɗo no mari paykoy. No mari ɓiɓɓe. Ɓe ɓe wari mo parce que ɓe, c'est-à-dire, ko onon woni traître. Parce que ka Paykun Saare avertisi on ɗon. Min ni on a anndite hannde kadi wanaa onon gardi Mamadi Doumbouya. J'avais mis. Et puis mi waɗi on alerte. Min ni taw on jaɓu onon force spéciale. Ɓe détacha on. Ko anndi ton ko on bepperiɓe, ko on traître ɓe. Mais c'est bon pour vous, hein. Ka commandant Ali soka ɗon e hoore fenaande. Ko ɗon duwano ɗon imposagol. Wi'on he, Doumbouya, menen ko menen jonnuma laamu. A waawataa arde ɗo nanga chef jomo men woni golludude. Ay la Guinée, pourquoi on n'avance pas? Ko traître ɓe ɓen on yande Ousmane Gawal ko woni guerre ka. Traître yagal, ko ɗum la Guinée développata. La Guinée ko yimɓe ɓen taw, ɓurɓe ɓen woni méchant. Yimɓe añanɓe, he, woɓɓe nini no faala fettude, parce que tout simplement, je fais rencontre avec Roi 1212. Je vois vos réactions, mais moi, je m'en fous, parce que mon idée, c'est mon idée, c'est pas votre idée. Awa force spéciale, c'est dès maintenant, duwa ɗon immagol, ta ɓe warir on gooto gooto. So waɗaali, jeeɗe nanon maanditoɗon ko arata kon. La Guinée ɗo, aray ɗo haa tawa aray unité militaire haaletaake. Tawata fii force spéciale majjintinte. Et c'est pour cela je voulais pas que ça soit trop tard. Levez-vous, prenez votre responsabilité pour ne pas que ils vont vous tuer comme ça. Oɗo hannde, billahi, wallahi, tallahi gooto yaltinta image ka waɗi accident. Ndaare hannde, ɓe yahi ɓe wari mo e hoore fenaande. On ika, ɓe wari mo e hoore fenaande. Ɓe wi'i ko accident o waɗi. Accident on ɗum be palais, parce que ɗon anndi ɓe lannditike ɓeydaneede salaire ka nder palais ton. Ma ɗum ɓe inni ɓe renversa e Mamadi Doumbouya, ɓe ƴetta laamu ngu. Ɓe inni Mamadi Doumbouya, il faut qu'il augmente de salaire. Et Mamadi Doumbouya sait qu'il n'a rien. Jooni non, position makko on ko warugol ɓe. Oɗo hanki ɓe yahi, ɓe wari mo ka nder ecci hanki ɓe wari mo, ɓe naɓi mo haa Kindiya, ɓe feri ton. Ɓe yalti, ɓe wi'i yimɓe ɓen wo waɗi accident. Jooni non wo accident waɗi, honto accident on waɗi? Wo ko Kindiya. Honto image ji ɗi? Où sont les images qui montrent que ce jeune a fait un accident? O alano e programme Kindiya. O naka kan Kindiya o gollata. O ko kan Makamboy woni. Jooni non o ka palais ka kan woni gollude. Honno ɓe innirta o waɗi accident Kindiya? Hay o alano ton e mission. Vous voyez? Parce que tout simplement ɓe wari mo ka nder palais haa ɓe gayni, ɓe ferike mo Kindiya. Donc, o message ɗo, yo force spéciale on faamu ko message laaɓuɗo poy, o tawaaka e birdi birdi. Donc, ce que je vais vous dire, ɓe wi'i on Michel Lama feeti, o yi'i hannde commandant Ali, que je vais vous dire. Commandant Ali fewndo ɗo ni, hiɓe ƴetti mo, naɓi mo ka kan, hari mo ka nder palais. Ay ɓe faamondiraali e makko, ɓe dogini mo ni, woɓɓe inni ni mo kan Alpha Yaya, woɓɓe wi'i ni himo kan Kindiya. Donc, entre les deux, j'ai reçu les sources. Himo hakkunde ɗiɗi ɗi ɗo. Ko min kadi haaluno himo ka nder palais. Fewndo ɗo ni no sofi nder ton par, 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 par. Donc, haray non jama, o Radio Espace FM, ko ma bebondire. O Radio Espace FM ko ma beppondire vrai vrai. O Radio Espace FM ko ɓe waɗi kon, julɗo watta ɗum. Merci beaucoup pour les gens qui fait des étoiles et partagez les vidéos maximum. E ɗon anndi o Radio Espace FM ko enen fof jooɗi huɗi ɓe. Enen jooɗi huɗi ɓe. Mi holla on taw ɗo piyum feƴƴu kun nder ton. Musidɓe an, tagaño waawu en. Aujourd'hui, nous sommes forts. Nous sommes nombreux. Nous sommes massivement nombreux. Partagez la vidéo au maximum. Et je vois aujourd'hui, je vous guide pas pour faire du cœur. Aujourd'hui, je vous dis, tout un blogueur national ou international qui se présente, Paikoun Saré sera là-bas. Et d'ici 2024, Inch'Allah, kala ka blogueurjo nodditete, tawi ko niveau international, Paikoun Saré va représenter la Guinée. Ko ɗon non yo ton ko feeti kon. Sabuna ɓe wi'i, si ɗa gayna e si ɗa eto, a taway wanaa gootum. Waawuɗo e ekkitotooɗo wanaa gootum doginta. Ha. Musiɓɓe wonɓe lan ndaarude, Aboubacar Souma, ɗon anndi o wonno ton président Cellou Dalein nomuno mo telen Dixinn ton. E on anndi no o aduna, ko haa seeɗa alaa ko ari luttude. Musiɓɓe wonɓe lan noddude, e o saa'i ɗo, on anndi min piiji buy mi yewtataa fii muɗum, parce que dans mon domaine, ça me permet pas de rentrer dans les vies privées des gens. Mais ce soir, ce que je vais dire à tout un abonné qui est là, vous savez, o aduna mo wonɗen, ko kullu nafsin zaiqatil maut. Min, Paikoun Saré, mi wonaa neɗɗo tawɗo ko mi ingrat. Juste, je prends la distance. Parce que si a yande, min lan Dakar ɗo, a yi'ataa hay fenoowo no fena. Ko Paikoun Saré woni e ko jokki, depuis mi hewti ɗo, parce que min ko haaju am mi jokki. Et ce soir-là, je vais présenter au nom de tous mes abonnés qui me suivent ici en direct, sincèrement, mes sincères condoléances à notre frère qui vient de décéder à côté de Bruxelles, e kotiraawo Bari Way ton, haray ɗen tori famille makko on fop yaafagol. Aduna ɗo ko piiji ɗiɗi wata yondude yimɓe, ko gikke e mayde. Si naa ɗum haray mo kala no jokki haaju mum, no etaade ka woniri ɗon. Kono ɓe wi'i si mayde yandaali ma e goɗɗo fu si yandata on. Haray kala wonɗo lan ndaarude ɗo, lan anndi au nom de vous, au nom de moi, e haray ɗen tori famille makko on fop yaafagol mo. O ninsa ko o neeɓiri aduna sabu moƴƴere makko laakara. Haray ko ɗum woni nder to musiɓɓe on ɓe lan ndaarude o saa'i ɗo. On va passer sur notre sujet exactement. Ce soir, hiɗen arde yewtugol piiji buy e nokkeeli ka tawata e nder saare Conakry nden ko ma bebondire. O radio Espace FM mo yi'oton ko radio malhonnête. Radio tawɗo CNRD ɓe woni gollande. Fop no anndi ko CNRD Espace FM woni gollande. CNRD ko yi'oton kon, ɓe gaynino soodutugol o radio wi'eteeɗo Espace FM. On avait mis alerte. A nanay ɓe fempi ɗon, ɓe ɓari ndola, ɓe nano Paikoun Saré ko illettré. He! Min kala innuɗo no janngi la Guinée, la mari diplôme ala. Si ɗa yeddu, waɗu diplôme on, ndaara golle men ɗen si ko gootum. Min taw ɓe jannguɓe Gamal walla université UNC walla Kofi Annan, journaliste on fof mo la ɓuri on. Ha? Kala la Guinée journaliste on fof fempoto e plateau gooto. Min mo inno ton illettré on, mi renouvela yimɓe dans 20 minutes la, tawa ton wata heɓude ɓen. Awa, min gandal mon ko zéro yeeso am. Quand je vois aujourd'hui certaines tantes à dire, voilà, Paikoun Saré, il est illettré. Eh, moi que vous voyez là, je suis plus mature et intelligent. Mais vous allez savoir avant encore. Et ça va vous taper dans votre cœur parce que vous êtes que simple, des malhonnêtes réunis. Musiɓɓe an, o radio Espace FM, enen fof julɓe ɓen hawtuɗen, huɗuɗen o radio. D'abord, je vais faire écouter un audio qui vient de sortir. Awa jama, min ni on, e nder la Guinée fof, o wi'eteeɗo Sarlu White, ko min baransata mo kuura. Sabuna min so yiila, haray himo trembla. Min, Sarlu White yahi haa Fim FM, tawi o waawataa fempagol, o waɗa débat haa o gayna, tawata o prononçaali ton fii Paikoun Saré. Oyne, parce qu'aujourd'hui, c'est moi qui le déculotte bien, bien, bien. Hein, ka ɓe yahata ɓe fempo ɗon, 24 heures ɓe heɓata e 40 000 vues. Hein, hein. Jooni non menen mi renouvela e Guinée e fof, de quatre régions naturelles, men jonna info, o hewta e côtéji ɗi fof, e nder Fuuta, nder. Tawa Paikoun Saré no heɗe ton. A moni. Hey, diri. Donc, dans ce sens, e heɗoto ɗo taw, anndi ton taw, o wi'eteeɗo Sarlu White, himo tawa e bandiyaagal wongal ngal feƴƴude ka nder leydi men. Bandiyaagal hulɓiniingal ko tawata tawo on nodditiiɗo, ko kanko ñaawata jamaa on wowla goonga ko o fenoowo. C'est moi qui le dis, parce que hannde, Buy no wuli innugol Charles to fenay. Parce que tout simplement, il s'appelle, il est procureur. Ko ɓe pale. Min hay Mamadi Doumbouya min ni o fenay. Ko mo nomi mi ronkata innude fenay. Pour quelle raison? Pour quelle raison? Non, quand tu es menteur, tu es menteur. C'est clair. Onon non buy e mon ɗo no wuli innugol Charles to fenay. Tout simplement fii ta ɓe portan on plainte, walla tout simplement fii ta ɓe soku on, walla tout simplement parce que hiɗon wuli ta ɓe piyu on, walla woɓɓe no ɗo, moi qui te dis là. Charles to e jooɗi ka plateau, wota yimɓe ɓen partage vidéo ji an ɗin, sinon il risque de les interpeller. Non, Paiko Sarr, il est dangereux, ce gars-là. Ce gars-là, tête remplie. Hakkunde ala, tête plomb. Parce que Charles tan so naati ka vidéo ji an tan, so yi partage on, o huuɗay taw. Ndaare partage ji an ɗin. Yaw ndaaron téléji ɗi fof la Guinée ko hombo mari ɗum. C'est pour cela quand je vous dis de partager la vidéo, je sais que c'est pour quelle cause. Hein? Je sais que c'est pour quelle raison. Voilà, quand tu vas là-bas, tu vas voir dans leur télé. A nani Charles tigi wi, tellement que mo maapi. Oh, voilà, les gens qui critiquent l'État, les gens qui font ça, qui font ça, on doit pas partager leurs vidéos. Min ni, he mbabba, he mbabba, mbabba man tan ba kadi andi mbabba e keku no nandita. O wi wona yo yimɓe ɓen partage. C'est pour cela je vous demande, quand tu sais bien que hiɗa ndaarde Paykun Saare, faut pas retarder de partager la vidéo. Parce que cette vidéo aussi va étouffer. Cette vidéo aussi va vous faire boum, boum, boum. Et puis fa pra, pra. Ayne, parce que hannde si Yaya tawi procureur jooɗoto e plateau, tawata ko fii Facebook ko wowlata. Nana kadi gokku no fen poto. Il n'est pas important. Ɓe pale. Si ari a procureur de la République wowli fii goɗɗo anndi il est important. Mais pour toi qui dis Paykun Saare n'est pas important, tu détestes, mais tu regardes. Donc, essayons ensemble d'écouter les parents de Oumou Hawa d'abord avant de venir sur ce banditisme qui s'appelle tout simplement, hein? Kono Oumou Hawa no hakka kuddi, kuddi hakkandi. Jama, onon ɗo foppu mo. Ko hombo yiyata neene mum ronka ɓe hiwraade? Mi lanndo on tun, onon wonɓe landaarude ɗo fof. He? Si min ni on Ummu Hawa no hakka, haray mi hattinanaali on, elle est tellement folle. An ka wonɗaa ɗo. He, Allahu akbar. Woɓɓe si nani neene mum no nawni ɓe falte wartagol taw. Wullay ɗo haa ɗi ƴaara ɗo haa ɗi waawa caangol. He, min hakkunde Alla mi jooɗoto mi inna, ay mi nani o vocal tan min ko ma mi feƴƴina mo. Ummu Hawa. O yii neene makko, o immaaki o yahi o hiwri neene makko. Awa Ummu Hawa an Tamba weliima de. Hakkunden e Alla. Billahi wallahi tallahi. Jente ɗo nani. Écoutez-la attentivement. Ummu Hawa ɗa rondi ko teddi de. Men yewtuno seeɗa, kono ko jiwon tun. Heɗitee ɗon moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Tummbondiral amen ngal ɗon, menen e, men yew. Heno. Grand langue direct, mi nodditete nani. Allô? Min langue direct, mi nodditete. Anda sikkude ɗo ko dogingol oto ni. Tummbondiral amen ngal ɗon, menen e, men yewtuno seeɗa, kono ko jiwon tun heɓi ko yewti e neene jiwon. Jiwon ko woni ko honno naatiri e diina katoliki an. O yewti men piiji ɗun, kono kanko juge on o holli men wondema ɗo ko waawata wonde o, hay gooto waawata empêchude jiwon hakkunde makko e mawɓe makko ɓen. Accugol ka ɓeynguure, ɗun ɗon ko si men yewtitiino, men faamondiri, so waawi accitude ko o janngi kon. Kanko tigi juge on o wii men so o ƴetti jiwon, o jonni men junngo e junngo, men artiri mo Fuuta. So sanngaali tun, diina kan o artay kadi o wonta e ko wonno. Ɓay men noddii men, ɓe wanno parteeji ɗin ka salle ton, mo ɓe senngo. Kamɓe frontière ɓen senngo, enen Fulɓe ɓen ga senngo. Ɓay no wono e wonde men jooɗino haa ƴetti tambuy si kanko juge on waɗi. O waɗi ɗum inni, "E, Ummu, est-ce que a heɓike neene ma?" Ummu o wi'i, "O woye, o waɗi mo." Inni non o salmini neene ma. Ay, mi heɓi boobo mi innata mo Ummu. Hakkunde ngeyal. Min. Ay, mi heɓi boobo mi innata mo Ummu sa. Patti neene an na Ummu innete. E, Ummu. Hakkunde ma e Allah. E, si min ni on Ummu no hakka. E, on accay hakkaade hakkunde e Allah. Si mi wii on, ɓe inneteeɓe Ummu o, inneteeɗo ɗo Ummu o ko haajuuje de. Nane, na mi wowli koy, parce que si mi yaltuno mi wowli, yimɓe ɓe wiyayno ɗo Paykun Saare, ko ni, ko ni, ko ni, ko ni. Jooni non Ummu yiya neene mum. Hi? Ha? Awa an Ummu ɗa rondi haaju. Min si mi yii neene an taw, hara mi anndaa ko fottantanmi kande ɗo si mi yii neene an, si mi yii ɓe no jaɓɓo la wi'a boboru an ɗum quoi. E Ummu. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Min mi ŋalɗi de. Si min yo mi ŋalɗaali e ST, hara mi wowli fenaande. Hakkunden e Al, yi'a neene ma jibinɗo ma on. He? Awa an Tamba Jakariya ñamminiima koseeji ɓurɗi ɗin janɗude. Na kose oy to sokoy koy de, ko janeele ɗen o dekkimma. Sabu na an on fii ma ŋalɗinii la. Hakkunden e Alla. Ii, ka mi nannoo o audio, min ari mi sikkaa ka aduna ɗoo, goɗɗo yi'ay neene mun, ko aduna on satti kon fop. Wi'a kañum, neene mun on, c'est bon. Hakkunden e Alla. Tuma ko min deeɗa o salminanno, kono mi ƴettaano ka Alla, mi jaɓaano. On tuma ɓaawo salminiimo. La weltanii on. Ko enen nanndi jikku. Ɓee ɗoo o Ummu salmini ɓe, ɓe jaɓaali. Na mari goonga. Grand, je te big up. Parce que si ka Ummu si salminiima ko ya banto mo. Ii. Ko waawata wonde woo, hay gooto waawataa ambeesude jiwon hakkunde makko e mawɓe makko ɓen. Accugol ka ɓeynguure, ɗun non ko si men yewtidiino, men faamondiri, so waawii accutude ko o janngi kon. Kanko tigi, min on o wi'i men, so o ƴetti jiwon, o jonni men junngo e junngo, men artiri mo Fuuta. So o sanngaali tun, diina kan o artay kadi o wonta e ko o wonnoo. Ɓay ɓe noddii men, ɓe wanno partiiji ɗin ka salle ton, mo ɓe senngo. Kamɓe frontière ɓen senngo, enen Fulɓe ɓen ga senngo. Ɓay non wono en woni men jooɗino haa ƴetti tan buy si kanko juge on o ari. Ɓaawo ari ɗon, o inni, "E Ummu, est-ce que a hewtike neene ma?" Ummu o wi, "O waye, o wa immo." Min non o salmini neene makko. Min deeɗa o salminanno, kono mi ƴettaano ka Alla, mi jaɓaano. On tuma ɓaawo salmini mo, o inni, "A, Tamba, a salmini neene Ummu?" O inni, "O waye." On kadi o inni, "O immo." On kadi mi salmini. Ko ko yiɗon non kam koɗo ɗon, ko ko wi, "Neene, yaw jooɗoɗaa ɗa." Neene jiwo jooɗi, o immo hawa yaaroɗaa. Ummu hawa yaade, o wi, "Tamba, an kadi jooɗoɗaa." Ko ɗum yiɗon kam koɗo ɗon. Wonaa haala nantondiral nde, ko juge o yamiri yo ɗum ɗo waɗe. Min ko hakkillam okkunoo ko ɓe jonnan mi yewta ɓe, ɓe nana ko mi yewti kon, kono ɓe newnaali ɗum. Ɓe newnaali yo mi yewtu, ɓe newnaali baaba suka yo yewtu, ɓe newnaali suka yewtu. Parce que baaba suka lanndino, ɓaawo lanndike juge on, inni, "E, miɗo faalanoo accaa men ara men duubitana ɓee musiɓɓe amen ɗoo." O yawi, "Non, mi lanndaaki on konngol fus. Ko mi wi'i miɗo habbii on, an e baaba jiwo janngo, fotten e 9 heures, laatii ɗum newaaki. Fus, si wonaa miɗo mewni ka mi wonnoo ɗon. Il faut que waɗen toraare Alla ɓeyditen e ko faalaɗen kon. Ko wonta ka wonɗen ɗon, wonɗen no wontirnoɗen o arta ka famille, min ko ɗum tun mi faala. So wontaali tun ka diina Lislaam, o yaari ka laawol siraatal mustaqiima, min haray mi tawta. Hay mo faalaali min mi newta. Few, few, few." Awa, jama, haaju no fokkiti hakkunden e Alla. Jooni non ɓawto ɗum, ay duwaaji mon ɗin no jaaboo. Mi holla on taw ɓe tawanooɓe e o mariage fof no bebondirani ka studio Espace FM. O radio wi'eteeɗo Espace FM ko radio tawɗo ko sooditaaɗo depuis temps Alpha Condé. Ɓen ɗon, min haalino haa min inni yen boykotuɓe, yen piituɓe e leydi. Ko mi woni, a yiɗaa lan kono a ƴettay créditji ma ɗin ndaara lan. Ha, tu me détestes, mais ko marɗaa kon, ko min Paykun Saare wonata sabu lanna. Hii, a ndaaray lan yenna lan, mi bulokataa ma hannde kadi. Parce que crédit ma ko lowata kon ka téléphone ma, walla tamma mo jooɗotoɗaa on winnda commenta yenna lan. C'est bien pour toi, c'est bien pour tout le monde. Sabu na, ko neeɓi bee ko neeɓi, ko an détestuɗo lan on ƴettata tan fiya. Parce que min si tan an on hewti mi waɗay mi feƴƴa. Anndi min mi haajaaka. Ko ɗum waɗi si min ni on, Paykun Saare ngal payngal labangal, nantungal innde. Payngal ngal nanda e ɗe a payle. A nanay haala kono a faamata. Ayi, parce que ɓe wi'i komo, kala ko etaniɗaa komo, komo ko komo tun wonata. Hii, hay naɓuɗaa komo haa e nder suudu payno wiyete kanko ko suudu ɗo faala. Ayi, komoojo e fewoowo no nandi jikku. Ka naɓirɗaa ɓe o wanaa ɗon. Donc, détestan yenna la ndaara vidéo jandi, j'aime beaucoup. Wallahi billahi, je te big up là où tu me détestes. Bien entendu, ce soir, on va bouger maintenant pour vous montrer cette vidéo qui bouge. Parce que min no ɗo yimɓe, ay ɓe windani lan, ɓe andi mi jaabotaako ɓe sama kala e soobe. Nde no jale, ɓe andi ɓe méritaay noddugol lan mi ƴetta. Ɓe waawi commentude ɗo, ɗo. Fus sinaa ɗum haa hannde ay alo, alo aldaami. Rien absolument. Ɓe hewtanaa taw hay noddugol lan wi'a Paykun Saare ko min, miɗo faalaa yen yewtu quoi. Ɓe alaa on valeur. Point barre. Ɓe Alla naɓaali ɓe tawa ɓe ɓikin barki ɗon. Parce que sa yewtidi e Paykun Saare annda waɗa barki goy. Hakkunde Allah. Parce que min si ɗa huɗa a wata yewtude de am. Si ɗa huɗa a wata lay yi'ude sina ka écran ɗo. Ayne, parce que min sa yiila ñallal ma ngal welay. Sa yiilan si haaju ma no bonno o moƴƴay. Ko min woni hiye yawe ete juura. Kanko lumba yara naata welto. A yiyay lan tun aduna ma o moƴƴa. Tu détestes, tu déconnes. Ayi. Parce que ko ɓuri kande fof ko tuma sikkuɗa ka intelligent hara ɗa yenna mawɓe goɗɗo. Ayi, parce que tu es tout simplement con. Tu vois, non, il faut te comporter. Tuma aduna on tumbi yo ɓe a ndaaru golle wala ifuujo ɗo. A sikkude ko Paykun Saare wonɗa dégradude. Paykun Saare affaire makko ko lamɓe. Min, haccu an alaa e to soku. Min e hay bireedi sina duubulo mi memata. Ayne, min mi yiɗa birdi birdi. Min bireedi sina duubulo mi faalaaka. Ayne, min ko ko woni o ko ko yoni kon. Kono ino ga woɓɓe. Poro, hiɓe wayi. Ɓere kon. Hay ɓe jangi ɓe faamata. Awa ndaare ko feƴƴi kon ka Radio Espace FM nani. Min ni on o radio ɗo bebodirte net. Ndaare haaju. Ndaare ɗo. Connaître ce que tu sais pas. Ah, mais je suis prêt. Ah, mais je suis prêt. C'est une Baby mo. Je vais reconnaître. Laisse-moi aller. Baby. Je suis prêt. Ah, mais laisse-moi. Je m'en vais. Il n'a qu'à partir. Il part. O Radio Espace FM Allahu. Eh, jama. Ka ari haa piira, o ayaange ɓen commencé, ari haa watti piirude. Si ɗa faala seede, hakkunde Allah. Si ari haa tawi ɓengu ma dartoto ma. Si ɗa faala terto. Ay hannde kadi ay wolɗa o nanata. Si ari tun haa tawi ko koma wonata hakkunde mon. Hi, jonnindira utte. Si ari haa ɗon terto si ɗa faala. Ka ari haa ɓengu ma tawi dartoto ma o waɗ ɗon kamoyo, seera ma, seera mo. Haray dewgal ngal heli. Si ari non haa tawi jooni waɗo ɓen débat ko yo piiru. O anndi Radio Espace FM on kuddinaati. Kuddinaati nder ton. Sabu na hari piiretaake nder ton. Kono jooni no sofondireede net. Ah, o heɗe ɗo nani. Ndaare ɗo haaju. Ono won, ɓe wi, si bare hekki ara e ndu suusaare. Ka yiɗa bare no hekka, wow, wow, wow. Si ɗa faala, anndu a ne'a bare. Bare nanngay ndu ndun hekkata. Oɗo non e ka yi'oton mo ɗo ko sekko tun o mari, a oya yiltitanike mo. O fermuno sekko makko kon tawi no yaawi sut, he, o deƴƴi, o waɗi ni. O kurwasi bras. Parce que ko balto tun o abbi. Awa ko ɗum waɗi. Awa là, on va attendre parce que l'électricité. Voilà, là, on va débrouiller comme ça et en attendant jusqu'à le retour. Parce que peut-être c'est coupé, je sais pas si c'est dans mon compteur parce que j'étais pas là. Ben oui. Hay bare hekkay ndu ndun, abbelande. Attendez, je vais vous aider. On va essayer de faire un plan B pour que ça soit bien, quoi. Voilà. On anndi payngal ngal kangal, toujours il y a des solutions, quoi. Voilà. Très bien. Vous voyez, dans la vie, il faut te préparer. Parce que moi, là, je prépare toujours des trucs très forts. Awa ndaare ɗo nani. Oɗo ko wonno waɗde ɗo birdi birdi. Ko hunduko tun o mari. Ko ɗum min noon si bare hekkay ndu waɗa wu, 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 wu. Si ɗa faala terto fof si ndu nafata. Hay huunde. Ndaare ɗo nani. Regardez-moi. Non, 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 il n'a pas m'insulté. Il n'a pas m'insulté. Il vous a pas insulté. Il n'a pas m'insulté. Oyi, ɗo non mo faaminani ni mo mari sekko, mi annda ndi ko mettetanmi kon. Journaliste Espace FM on fof ko ndu ɓurata lan mettude. Ndu welata lan, sama kala e soobe. Ndaare ndu ɗo. Il n'a pas ce droit non plus. Regardez-moi ça. Ɓe bebodiri ka zezi. On annday oɗo na ko addoton kon e amen ni. Oɗo bebinay on ka nder studio ton haa nantondiro. Ndaare ɗo. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. S'il te plaît. Si vous nous appelez, vous nous insultez comme ça. On fait ça tout le temps avec les politiques. Non. Mettez l'émission, on va continuer. Eh, ndaare ndi ɗo non nan. Ndaare ndi ɗo e ndi innude ɗo, o mettez l'émission, on va continuer. Awa heɗe ɗo, awa yiltitanoo mo. Qu'est-ce qu'il y a ? On va reformer comme ça, là. Qu'est-ce qu'il y a ? Laissez-le partir. Maintenant, mais si je parle, qu'est-ce que tu veux ? Si je parle, qu'est-ce que tu veux ? Si je parle, qu'est-ce que tu veux ? Je dis, si je parle, qu'est-ce que tu veux ? O yehi, o yiɗi deƴƴinike. Hey. Voilà, c'est bon, eh. Oumi, sors, on va fermer. Sortez, sortez, asseyez-vous. Maf, va t'asseoir, on termine rapidement. T'as vu, il a coupé mon bouton ? C'est un téléphone, c'est un téléphone. Awa ba, jama. O radio ɗo ko ɓe huɗa ko nangi net. Nangi vrai vrai. Parce que si ari hannde, haa tawi ka nder studio ko yo beppondire, haray ata nannaki. Si ari haa tawi hannde ka nder studio ton ko yo ɓe bebondir, haray ko huunde tawnde ko sincère et clair. Donc, nous sommes satisfaits de voir ça. Parce que mi haalaniino ɓe o radio maɓɓe Espace FM, ko radio fenaandeejo. C'est-à-dire o radio, ɓe yeeyitiino mo depuis temps Alpha Condé. CNRD ari soodi taw journaliste ɓe ɓen, ɗum ko Moussa Moïse. On faamine? Ɓe yeeyti radio on haa ɓe gayni. Vous voyez, ko ɗum waɗi, min no Aboubacar Souma, jama on fop la Guinée, hannde no duwa mo soutenude. Parce que ko waɗi kon ɗo, ko huunde tawnde, ko puissant, tranquille et régulière. Donc, Guinéenɓe ɓen no duwa kellande mo, weltanoo mo. Ay ɓe journaliste Espace FM, ɓe chrétien ɓe fempiiɓe nder ɗon, ko vrai Alyahuudaaɓe huɗaaɓe, tawɓe ɓe accantaa hay gooto. C'est-à-dire, ko duwaaɓe beebineede vrai vrai, parce que a wolay tun. Et puis non, ndaare de sabu ko sonkani o journaliste jo ɗo kon, ko ɗon Espace noddi. Autorité yo ar interpella oɗo, ɓe naɓa mo maison centrale. Parce que tout simplement, ɓe yawike mo haa ɓe gayni, ɓe naɓi mo, ɓe soki mo. Ko ɗum waɗi, ɓe inviteteeɓe Espace FM, kamɓe kadi ɓe duwa accude argol ɗo. Hara si ɓe noddi on, on arata ka émission maɓɓe. Parce que, ko no wona ɓe nodditeede ton ɓen ara, ko no woni waɗde haa ɓe waɗa on siga ɗi piiji. Ndaara hannde goɗɗo invita ma émission makko, diskiton. Sonkon, o noddana ma police, o naɓe o soke. Fii honɗum aran? Fii honɗum? Je vous avais mis, car je vous avais mis alerte. Min non taw ngaru, wata on jaɓu. Ɓee ɗoo invita on, aron e émission ji maɓɓe. Kono on nanta, on hettay ko feƴƴata kon. Hara musiɓɓe, min ni on piiji Usmaani Gaawal ɗin no yaltude. Yaltay kadi. Piiji ka public, piiji nokkeeli fow. Usmaani Gaawal o mo yi'oton ɗoo, neɗɗo tawɗo hino hawnii. He? Ɓe wi'i si goɗɗo no boni bonki yaakere, haray ɗum no hawnii. Hannde non ka réseaux sociaux ɗoo, miɗo faalaa yi'ude ɓe wonnooɓe innugol meɗen defandude Usmaani Gaawal. Ko Paykun Saare woni traître. Hannde jama, audioji no yaltude ɗi Usmaani Gaawal wowlunoo e ɗi o woni wowlude e privé. Usmaani Gaawal kon no yejjiti. Hay ɓee jiwɓe ɓe o noddi o dragi ɓen fof no ari siri, meɗen jogitii. Piiji Usmaani Gaawal ko ɓen jogii ko. Ñande ɗum yalti. Hee! Nde ñande jamaa on sintiray. Nde ñande jamaa on wi'ay mo ko bayer sintaake. Sabuna, mooɓa bakaaɓe ko ɗuuɗi kon e o social media no ɗuuɗi. Mooɓa baka no ga buy, buy, buy. Sukaaɓe halkaaɓe wowlooɓe haalaaji ɗi ɓenda. Tawɗo moko baa wowlataa siga ɗi. Awa doo ko reenugol kundule mon ɗe. Sabuna doo mene, si naa hersugol jamaa on, piiji goo no ton si hewtii men tun men feƴƴinay go e men feƴƴa. Sabuna ɓe wi'i ko feƴƴata feƴƴinortaa feƴƴoowo ka. Ahan. Hara non musiɓɓe, Usmaani Gaawal holli e audio makko laaɓuɗo. Ngayngu e njaggu e konnaakuyaagal. Ɓe wi'i, si neɗɗo raɓɓiɗi o bonii jikku, haray ɗum kadi no hawnii. Moƴƴa non. Moƴƴa non. Si Alla waɗii a raɓɓiɗi haa gayni, watti ɗon kay tawi ɗa boni jikku, haray ɗum no hulɓinii. Nanee ɗoo yewtere Usmaani Gaawal ka o holli. Jentee ɗoo nani. Nanon e porto mi fillitanoo on. Que oui, il y a des gens à l'UFDG qui ne veulent pas, et cetera, et cetera, ou que ça, ça n'a pas d'importance parce que c'est l'avenir qui va venir. C'est que moi, je dis, restons sur le sujet. Voilà. Quelques semaines. Usmaani Gaawal wi'i, e nder jonte arayɗe ɗen, kanko o yaltinay toɓɓere hollunde ko maa Cellou Dalein éliminé. Kanko yewti en. He? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko ɓe inni kon tagaaɗo anndanta ko ɗum ko goonga. Ko ɓe wi'i tagaaɗo anndotaako kon. Ha, ɓe falja, ɓe wowluɓe. Usmaani Gaawal. Wo so men aroowo on kanko, mo mari plan comment éliminer Cellou Dalein. Awa jama, anndintinnen Usmaani Gaawal, musiɓɓe am fulɓe, militant et sympathisant UFDG. Ñande kala hara ko bitakur walla source yalti. Cellou Dalein elminte élection. Ay ɗon anndi ɗum wata wonde. Ko yen beebi Usmaani Gaawal haa o beebite. Tawta kala ka o yi'a ko aduna ko o beebinteɗo. On de, so yimɓe no waɗa ɗi piiji, waɗa ɗe eɓɓooje, kamɓe ɗi anniyeeji maɓɓe bonɗe, parce que Usmaani Gaawal na pullo goy. Neene makko ko maninka. C'est-à-dire, c'est un haineux. Kono piiji gono ton, en yaltinoyay ɗo. Siga Usmaani Gaawal en ɓe, ko duwaaɓe beebineede vrai, vrai. Donkira ɓe kadi, parce que tout simplement, hiɓe anndi c'est grâce à nous, ils sont devenus ce qu'ils sont. Ko duwaaɗo beebineede, nanen taw miijo. Wo so men aro on ɗon anndi, wo ko ɓe noddirta mo ka radio e ka télé, parce que o wiino ka Cour constitutionnelle woni ka candidature ɓe ɓen e présentité. Et puis, depuis ato hannde, men arino o poro para ɗo fop. Ko ɓe faala, c'est comment éliminer Cellou Dalein. C'était leur objectif, c'était leur vision. Parce que Ousmane Gawal kanko o sikkuno, awa kanko arata dirisa UFDG, waɗa ko faala, parce que tout simplement, hari mo ɗon mo wujjude mbuuɗi, o waɗa e commission ji, o dekka, o wujja, o fena. Aha, o dara ga rewɓe fof no anndi mission ji makko ɗin. Il n'a jamais fait mission. C'est un père. Tout le monde sait cela, ce que je dis ici. J'ai pas menti. Jooni non, ka o annduno o yaltinaama dans l'UFDG, welaali mo ka ɓernde makko. Ɗum waalanaaki mo en. Ɗum no sonji mo, ha. Ɗum no waɗi mo fewndo ɗum no maapini mo. Jooni non, awa hannde men naɓante devis, men anndina ma menen sukaaɓe ɓen, si a faala juulir, waalira. Meɗen anndi ka hoɗɗaa, meɗen anndi kala ka yaaɗaa ko honto wonɗaa, woni si ko France, woni si ko Sénégal, woni si ko la Guinée. Si yaltii bitaku hollundu, Ousmane Gawal poursuivi, fii yo Cellou Dalein annule élection. Ko en hendo mo beebinen mo haa laamu mettita mo. Beebina mo haa tawata, beebinande nde aduna Allah on wowlata. Mi haalane no mi jokkete Ousmane Gawal haa fii ma lanco. Ko ton non fokkita. Sabu na ñande uddutuɗaa fakko maa kon. Wi'uɗaa Cellou Dalein yaata élection, et puis hara nden ñande a beebidaama. Hara nden ñande Ousmane Gawal. Hara anndu neene defi gaynaali defanii ma. Sabuna, ndaare jamaa on Amérique ko yalti kon jaɓɓii Cellou Dalein. Tagaaɗo si hulataa yo hersu. Taga, ay ni an a alaa gikke, a alaa teddungal. Haaju maaɗa way wa bandi Guinéere perdunde. Ousmane Gawal no wawa bandi Guinée. O anndi bandi Guinée ka. Donc, ɗa waawi bandi Guinée hettuɗo o ka, ɗum moƴƴa e gorko. Gorko si wawi wa bandi Guinéere, c'est pas bon, eh. An non ka vrai bandi Guinée. Na ya bandi kam, anndi bandi Guinée kañum moy wo ko bébé et chéri, mon amour. Ɗum moƴƴa e gorko. Ousmane Gawal, c'est un vrai bandi Guinée. Donc, o yi si mo ka opposition ko bandi Guinée. Si mo ka gouvernement ko mo bandi Guinée. Donc, si goɗɗo woni bandi Guinéere, ɗum no hulɓini e. Donc, ko siga ma gayni lancude ndi leydi. Ayno Allah waɗi ka bandi Guinéyaagal, sa yeeyi men sooday. Billahi wallahi tallahi. Sa yeeyi ɗum fulɓe ɓen, nde wasere needi ko Allah meƴƴe ma angal needi. Hakkunde Allah si ɗa feeti men ñawndete vrai vrai. Parce que an, ko affaire bandi Guinéyaagal wonɗa men hollude. Hakkunden yal. Nane ko woni fakkugol. Et puis journaliste ɓe ɓen noddi mo. Ɗi mbuuɗi ɗi o wujjuno ka CNRD. Ay ɓe anndi men haali ɓe yaltina mo nder ton. Ɓe sali mo yaltingol ɗo. Ɗo kadi mo, ko ɗi haalaaji ɗo non o yahi o convainciri Dumbuya. Awa Ousmane Gawal mi yewte haala. Affaire bandi Guinéyaagal ko wonɗa ko yeeyude. Fulɓe ɓen soodante haa yona yokko. Sabuna, habbo suyto. Mi annditinna ɗo jamaa on kadi. Ɗum ɗon ko source an laaɓuɗo poy. Tawowo ko mo fenata haalanimmi. E Ousmane Gawal nini mo ƴetti karamokooɓe ɓe dingira wi naɓi ko maɓɓe Gawal ton. Ɓen no gollana mo ton piiji ko be pale. He, Ousmane Gawal ko ɗon faljuɗa. Ko ɓen wonata sabu ma, hakkunden e Allah. Sabu na Ousmane Gawal ka mi naadata ma ɗon, sa yalti ɗon mi fuɗɗitoto, haray na waare ya mi jeya. Billahi wallahi tallahi. Ousmane Gawal enen ɗiɗo si en pari, la Guinée daroto mi daro, tawata fii ma woltaake. He, kono ɗa hakkani. Et puis ɗa boni jikku yo ndaɓɓu ndar. Ɓii, he? Non, c'est pas la peine. Nane miije nde bandi Guinéere, nane ɗo nani. Wo kanko mo anndi ko ma Cellou Dalein elmini. Ça, c'est son programme, ça. Nane ɗo haala makko kan. Dans quelques semaines, Ils vont être servis. O nani, wo dans quelques semaines, ils vont faire comment éliminer Cellou Dalein. Awa mahen. La Guinée ɗo, ah, baba. Haala no ari hewtaali hannde. Usmaani Gaawal ñallayno ka Cellou Dalein hiiroya ka Alpha Condé. Yimɓe ɓen no sikka ko neɗɗo. Yimɓe ɓen sikka il est bien. Yimɓe ɓen inna, "Gaawal, Gaawal," fof ko ɓe pale. Fenaande. Pus. Jooni non e hino conséquence ji ɗin. E hino ko woni huuwude kon o ɓii bandi Guinée. Jooni na Usmaani Gaawal nan ko bandi Guinée. Way, à partir de là, kala yinɗoɗa yo windu ka page mun ɗon, Usmaani Gaawal bandi Guinée. Parce que o anndi bandi Guinée alaa ɓeyngu, alaa moodi. Hay worɓe goo ko bandi Guinée, ɓe wi'a ɓe bandi kamen. Donc, an non ka vrai bandi Guinée. Ha, ɗum moƴƴa. Portanan plainte non si alan ka wele. Ƴetto seytaane. Parce que son inni on signala e o vidéo on sikki beppale. Mettez le cœur, partagez la vidéo, s'il vous plaît. He? Awa ko ɗo non men min ɗon mi on waɗay non jooni mi naata e paquet ji mon vrai vrai. Mettane lan ɗo cœur je ɗen, partage on vidéo. Ousmane Gawal a fenay. A wata signalude o vidéo. Ko beppale won. He, jamay ɓe signalude vidéo on nani. Sabu na gonga an ka dérange. Ngal paygal saare ɓe. Accane lan. E jama, laamu ngun ari signalugol vidéo on alaa ga. Partagane lan vidéo on, ko mi haali ko mi tawi pas. Tewi min ni ko bandi Guinée. Si ɗum metti on, tawi ɗum no dérange on, signale lan mari page ji tati. Ɗum lan prépare, ko ɗum haccu an alaa e monétisation. Ha, ɗum ɗon he, ko très clair. Très clair. Ɗum ɗon on he. Ka mi naatindiri ɗon Alpha Condé kono mi hulata. E he jooni on aray signal on, partagane la vidéo maximum pour que yo yaw haa hewta ɓe kadi. Hii, mi wii, ko Ousmane Gawal waɗi kon ko bandi Guinée. Si ɗum tawi non metti mo, tawi walanaaki mo, yo porte plainte. Oy na wala pay ko sare wilan ko mi bandi Guinée. Haa non jooni mi yi'a ko honɗum waawɗa. Haa jooni non ronka weetude niɓɓa. Haa tawata hannde kadi si lan faalaa mi waɗay walla mi watta. Tu es qui? Tu sors, tu gueules n'importe quoi. Kay ɗa ɓe sikka ɓe ɓuri goɗɗo. Min gooto ɓuraa lan la Guinée. Min ay lanɗo on ɓuraa lan. On mo wi'oton ɗon Mamadi Doumbouya. Min ko zéro yeeso an. Voilà. Donc moi je commande un commandement. Ko ɗo mi hiwroto tanti Rugi Alman. E mi nani ɓe wulli fii an. E nous sommes pas en contact, franchement. Merci beaucoup pour votre amour. Giggol ko maranɗon lan kon. Ko goonga haala, si goonga haalaama, a yi'ay ɓe mono. Awa mi tawi pas. Ah, min ni ko bandi Guinée. He, min non de, si mi arti ka studio on ɗo haray feetuɗo ndaarata lan, parce que o wiloto. Bien entendu, mi wii on, si mi haalan non de, ka mi woni ka frontière. Min ni on so on etike haa mi hewtiti Sénégal. He, Allah. Et puis haray on gaynaali ɓe. Hi, a nane ɗo bandi Guinée nden ko woni wolde nan anni e makko on. En yoɓay mo non haa timma tis, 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 tis. Parce que ɗo o yaltata o wi'a jama on na kanko haali. Ah, nane ɗo haala makko. Écoutez. Dire que oui, il y a des gens à l'UFDG qui ne veulent pas, et cetera, et cetera. Et puis, he, Ousmane Gawal, an a yaltinaama UFDG. Ha? Tu n'es plus dans l'UFDG. Ferme ta gueule pour l'UFDG. Ça suffit maintenant. Tu n'es pas militant, ni directeur, ni sympathisant. Tu ne fais pas partie de l'UFDG. Cette partie ne veut pas de toi. Eh, non, min ni on. Ko Cellou Dalein ɓe wonno njulorde. Hey, awa ko ɗo non mi weltani Abdoulaye Ba Kindiya. Wallahi billahi tallahi. Ousmane Gawal, Souley Thiangel, Alpha Boubacar. Non, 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 non. Ɓee ɗo fof ko Cellou Dalein wonno njulorde au sein de CNRD. Fof no anndi. Jooni non laaɓani ɓe pos. Ɓe yaltini ton bandi Guinée nden. Ha, awa bandi Guinée. Hakkunde Allah haalana men si ko liɓo cuuɗi woni golle ma. Ka bandi Guinée. Donc, parce que kon woni bandi Guinée. Bandi Guinée ko o mema, o mema. Donc, woni bandi Guinée. Ala hay nokku. Donc, sa woni non bandi Guinée, anni aray holla men jikku bandi Guinée. Men hollete ko men bandi kamen directement. O ɓi bandi Guinée rek quoi, franchement. Ay tato ɗo hami, mahin. Min e Ousmane Gawal men signay contrat feetuɗo. Nane ɗo bandi Guinée nden no wordo wardanno ɗo e jama on. Dire que oui, il y a des gens à l'UFDG qui ne veulent pas, et cetera, et cetera, ou que ça, ça n'a pas de He, a beppu, parce que Ousmane Gawal waɗde stratégie fii découragugol militant e sympathisant guinéen on. He, on anndaa non Cellou Dalein, ko, c'est-à-dire Cellou Dalein o heɓaari mo yiɗa. Ɓe waawataa wonde min ni on, he, Cellou Dalein Paykun Saare no sonji CNRD de. Billahi wallahi tallahi. Kala ko ɓe jooɗi, ɓe waawataa wa, he, hay ka nder Conseil des ministres, a tawa ɓe huɓɓini téléphone ji maɓɓe ɗin, ɓe ndaara ko Paykun Saare wowli. E ngal payngal saare. E puis si mi araano fewndo Lagine aray ɗum no hawni ɓe. Aye bandi gineeje ɗen no jooɗi ka nder Conseil des ministres no ndaaranmi ton. De bandi Guinée comme ça là. Hein? Non, c'est pas la peine. Awa ɗuɗɗum mi nana. Parce que c'est l'avenir qui va venir. C'est que moi je dis, restons sur le sujet. Ok, dans ce sujet-là, Ousmane Gawal, mi haalante hannde huunde wootere. Hiɗa jasude gaburu maa ngun e nder République de Guinée. Tu es en train de creuser ton tombe. C'est moi qui te le dis. Allons seulement et tu le verras. Sa sikki, a heɓay sekko ɗo, menen ko feƴƴi kon ta Ba Mamadou feƴƴata tan amen. Si ɗum waɗi Ousmane Gawal, si ɗa hendo goɗɗum e nder République de Guinée, men sacrifioto. Kala ka yaɗa a beebinte vrai vrai. Henanaama non, kono windu mara. A annday no woodi feetuɓe ɓurma. A annday no woodi fulɓe marɓe. Ye, ɗa anndita ko ɗo payngal détournement quelques millions, ɗum lutti kus, goɗɗo yalti ɗo hekki. C'est pas de l'argent. Awa Ousmane Gawal mahi. A geri yaa liɓi suudu Cellou Dalein ɗum. Hiɗa gerde kadi fii yo Cellou Dalein elmini. Awa may nga annday ko iwtiri kon hikka ɓaawo Cellou Dalein naa ko woowi kon. Siga mon fof waɗi pullo Fuuta hannde no wa'i nii. Ko siga Ousmane Gawal waɗi haa hannde pullo Fuuta waawataa e uddutude gite ndaara goɗɗo e nder leydi la Guinée. A woola tun nana koyɗa no yiya. C'est la Guinée, c'est nous tous, c'est ensemble, nous sommes beppale. Awa Ousmane Gawal min haalan ma. Windu mara. An e fulɓe ɓen ka seedoton ɗon, affaire laamu mettitete. Partage ne lan vidéo maximum. Parce que no woodi piiji, min ne hannde kadi mi accata. Hannde kadi mi accanta e wooturu. Wooturu accantaake ɗo. Ma en tun. Parce que c'est l'avenir qui va venir. C'est que moi, je dis, restons sur le sujet. Dans quelques semaines, ils vont être servis. O nani, wo semaine aroowo on, ils vont planifier ko honno ɓe waɗirta hara Cellou Dalein tawetaake ka élection présidentielle. He, te ɗum taway on ɓe. Et puis Ousmane Gawal a duwano ka hollude o annuye, et puis ka dugula. E ganja mani. Si goɗɗo woni fiimoowo doroogu, si goɗɗo woni yaroowo beere, haray ɗo kala ko o gerita juhe. Ousmane Gawal min ni on o wuttay ganja wingi haa o jawɗa, hara o reena yeeso makko. O fiimay, o yaray, ko bandi Guinée kadi hawniinde. Donc, c'est ça son problème. Parce que neɗɗo si woni tawi so waɗaali gangster yaagal o yiyata yeeso makko, moƴƴa, alaa teddungal, anndaa respect. Vrai bandi Guinée, yurmi haa. Dans quelques semaines, ils vont être servis. C'est tout. Donc, patience, patience, patience. Parce qu'aujourd'hui, a été le tout. O nani, wo yo ɓe waɗu ɗo, yo ɓe waɗu ɗo, parce que kanko mo mari solution. Ko honno Cellou Dalein elminirte? Ok, awa jooni hiɗen ndaarindirde. Hakkunde en e Allah. Ousmane Gawal, a waɗi ko accaynoɗaa. Sabuna Lagine fop yi'ay ko feƴƴata kon hakkundeeji meɗen. Partagez o vidéo maximum. Parce que ɗi piiji, ɗi na acceteeɗi hakkunde e Allah. Hari lan fokkiti voyage. Ousmane Gawal fijiri lan ko sabu mi anniri taw voyage. Ko ñande o ñande mi sorkay ñama ko e ma nantondira. Ɗa anndi lan goy. Ɗa anndi. Quelque chose qui va arriver demain, ça sert à rien. Combat politique, c'est pas des combats de charité. Donc, il faut absolument. O yii planji makko ɗin ka, parce que tout simplement hannde, ay tun o yaltinaama UFDG. Jama Lagine on fof no anndi. Alpha Condé hannde o sansaama RPG. Haa hannde o sansaama. Awa ko ɗum ɓe inni ya furkan ay ka naafiqiiru. Ko ɗum ɓe inni ya furkan dal UFDG parce que ka fenaandejo. Ko ɗum ɓe inni ya furkan parce que ka bandi Guinéere. Hendi ɗo hetti. Kala faalaɗo ma soodete. Ɗum c'est pas normal. Si ɗum mettima non tawi walanaaki ma. A inni lutte ma on ko contre Cellou Dalein. On verra comment ça va passer. Inchallah, ko min haalan ma e nder Lagine kala ka yaaɗa ka inñinaaɗo. A waawi wa gardi suudu. Kono woni siga o naafigiyaagal. Ha? Pourquoi se comporter comme un bâtard comme ça là? Il faut absolument que les gens et les autres comprennent ça. Encore une O nani? Amen sali men faamata ɗe beppale ma. Ko Ousmane Gawal woni fenooru ndun. He? No metti aduna. Ɗum ɗo hino metti. Ɗum ɗo ko huunde tawnde. C'est tellement dégueulasse d'entendre. Billahi wallahi tallahi. Pour ramener les choses à terre, est-ce que vous prendrez le risque de présenter quelqu'un que vous savez qui a une An non e, o yii, c'est-à-dire kanko, programme makko on, c'est comment éliminer Cellou Dalein, il se présente dans l'UFDG. A feeti, ngiya, a feeti de. Sa ndikki, meɗen humpa on ɗum faalaɗaa. Parce que hanki mi anndinno jamaa on an ka feetuɗo. Ɗo non laaɓani jamaa on a feeti fen, fen, fen. O yaltinay ɓuri ɗum. Hakkunde an e Allah. Ka tan ka tawi fewndo ɗo, Lagine yimɓe no maayirde ni. Yurmi. Hakkunde an e Allah. Un risque, disons 50%, 50% de chance, ou de risque d'être éliminé de la présidence. Awa, awa Ousmane Gawal, c'est toi-même qui sera éliminé. Mawɓe Fuuta, sukaaɓe Fuuta, waranaaɓe Fuuta. Haray on nani nde yewtere ɗo. Sookeeje mon, golle mon. Haray no heɗondira. Ousmane Gawal, ka seedeten ɗon, a taway no yurman ma. Billaay wallaay tallaay. Mayin tun. À l'UFDG, le présenter, c'est prendre un risque. Quel risque? De voir son candidat éliminé. Ah, ɗo. Vous avez beaucoup de chances d'être éliminé. On nani? Beaucoup de risques d'être éliminé. Awa. Beaucoup de risques, surtout dans les démocraties. Awa. Ɗo on nani ko laaɓi poy ka. Mission maɓɓe on, CNRD, c'est comment éliminer président Cellou Dalein. Ɗo laaɓani Guinéen ɓen poy, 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 jilla. Jilla e fus, koko laaɓi poy. A ino mission Ousmane Gawal ɗo. Laaɓi de, ɗo kadi yo yeddu. Cocotier là. Mais en tous les cas, il faut se rendre compte. Nane mo tereta Cellou Dalein cocotier. A Ousmane Gawal maru manditoɗa. Ko feƴƴata kon Lagine. Min haalan ma. Maru manditoɗa. Ça a une conséquence qu'il restera malgré tout dans un rôle qui est très limité. Et puis, en parlant, il se fait rassurer, quoi. Alors tu te trompes. Tu te fais rassurer, mais tu te trompes parce que tout simplement, tu vas le savoir, tu vas le récolter. O yi mo waɗa ɗon, a petit, petit, ko min haalan ma a fene. Wallahi billah, à partir de là, moi, je t'appelle petit. Tu n'es qu'un petit. Parce que ko duuɓi tun marɗa, ka vrai naggi. Hakkunde Allah. Ko buy o woni kose wi quoi, franchement. He? No, o neɗɗo no boni hoore de, nde bandi Guinéere quoi. Tiennent toujours quelque part une possibilité de l'écarter du jeu politique. Ce n'est pas automatiquement qu'on va vous éliminer. C'est à la Cour constitutionnelle, mais tout le monde. O nani, wo kaka Cour constitutionnelle. Hey, jama ɓe faala signalude vidéo on, darna mo. Je vous dis de mettre le cœur et partager la vidéo. Wo kaka Cour constitutionnelle ɓe yarata, ɓe elmina Cellou Dalein. Awa président Cour constitutionnelle o yo prépare kasange makko, on nani. Vous voyez, ils sont en train de signaler la vidéo. Vous voyez cela, non? Parce que ko min woni ɓe dérange de. Awa, c'est moi qui te dis, Ousmane Gawal, a bep. Fenaande fus ko miijiɗaa kon ko fenaande. A holli non annuye ma on. A holli annuye ma on. A holli ko faalaɗaa kon. Awa yiɗo, jooni heɗo ko feƴƴata kon. On va vous éliminer. C'est à la Cour constitutionnelle. Mais tout le monde sait que les candidatures sont validées par la Cour constitutionnelle. Si les gens ne savent pas. Awa Cour constitutionnelle waawi wa CNT. Meɗen anndi ko woni nder ton kon. C'est très clair. A Ousmane Gawal, jooɗo heɗoɗaa ko Pullo Fuuta waawi kon. Hikka. Hikka. Laaɓanay on poy ko feƴƴata kon e nder République de Guinée. Waɗata ɓaawo maa de. A jooɗoto ndaara tawa way ko ɗum woni nder ton. Je vous dis, hein. Ah, tant mieux, c'est à la Cour constitutionnelle. Mais comment vous voyez que le seul fait d'éliminer le gars là pour l'empêcher d'être président, c'est l'empêcher d'être candidat? Et on peut le faire légalement en passant par la Cour constitutionnelle. Ok. Et résister. Awa, awa, awa ɗo laaɓani jama on poy, faale makko on e miijo makko ngon. Donc, si tawi ko mettuma, tawi waalanaaki ma ka ɓernde ma, Gawal yo gawa. Ko furkantinnaɗaa kon, viraɗaa automatiquement de l'UFDG. Si tawi ɗum waalanaaki ma, créer parti walla maaya. Awa mi anndintinte, vous avez aucune possibilité d'éliminer Cellou Dalein aux élections. On verra qu'est-ce qui va passer en République de Guinée. Hakkunde e Allah. Et Ousmane Gawal, tu vas te flanquer, voir Cellou Dalein rentrer au palais du peuple. Tu vas le voir ce jour, tu vas pleurer avec tes propres larmes. Malgré tu es un bandit guinéen, a moyta kadi argol ɗon. Yurmiya, parce que naafigi, wo sa fali naafigi no yaasi, si ɗa faala faltu waaloɗa. Hakkunde Allah, vrai naafigiiru. Qu'est-ce que vous allez faire par... Ils vont dire, non, non, laissez-le quand même venir. Je pense qu'il faut pas jouer. Non, c'est pas ça. Moi, je... Awa anndi te Lagine si wa développude nani. O nani, o nani dirigeant teti on ko woni hekkude kon ka. Ɗum taw no hersinani ay no vive Ousmane Gawal parce que ko vrai naggi. Poro! Je pense vraiment les choses de façon simple. Donc, il faut dire que ça ne se fait pas simplement. Bien sûr, le président, le chef de l'État peut prendre cette décision. Awa ɗo, ko ko laaɓi pos, ko ko woni yewtude, ko audio makko, o anndi audio on lannaali ka. Himo wowli ton piiji hay koman, si Cellou Dalein yawno ko honno ɓe wariraynoo mo, audio on ngon yaltay. Ko Ousmane Gawal wowluɗo kon fof, o anndaa hino ari Sira. Ko ɗum waɗi, piiji ɗin yalta. Ousmane Gawal o anndi ɓe planifiino, hari si Cellou Dalein yahi ɗo ko ɓe nanngu mo, ɓe sokka, ɓe empoisonno mo, ɓe wara mo. Fewndo mi haalaynoo ɗum, mi yahi ɗo gokkoy no sorto. Cellou Dalein doit rentrer au pays parce que tout simplement on anndaa ko woni nder ton. Ousmane Gawal hari no prépare comment faire empoisonner Cellou Dalein en prison. Foppu no anndi. Foppu no annduno on plan. Men haaluno mo, men détail, men jonni jamaa on ko laaɓi pos. C'était très clair. Très clair. Leur objectif, ko ɓe portiranno Cellou Dalein plainte. Parce que Air Guinée, hay sooduɓe ɓen wi'i wanaa Cellou Dalein yeeyi. Hin? Air Guinée ko ɗe tati. No ɗe yeeyiraa non hay détail ji e preuve ji yalti. Hannde so ɓe nanngi Aboubacar Souma, ko piiji goo no nder ton parce que Espace FM no yoɓa. Fii yo ɓe ar ɓe haɓɓiti yo Aboubacar Souma reconnaisse hay ko annda o, yo watta ɓe memmini gere. A Ousmane Gawal o ko neɗɗo hulɓiniiɗo. Yo Allah dandu en siga ɓe leñol. Ko he, ɓee ɗoo no hawnii de. Ɓee ɗoo ko catastrophe hulɓiniiɗo. Catastrophe wonɗo no hulɓinii. An ton no yaltay goy. Ousmane Gawal, Bawuri, Sule Cangel. Manjan Sidibe kan jaɓaali. Manjan Sidibe no détournini 9 milliards mo no faala no yaltira e leydi o, kanko tawetaake e ɗum ɗo. Ni, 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 programme maɓɓe on, hari ko si Cellou Dalein yahi la Guinée, kono ɓe nangira mo, ɓe soka mo, ɓe empoisonna mo, ɓe wara mo. C'est très clair, Ousmane Gawal no yeeso e ɓaawo hannde laaɓani on, fii yo suudu Cellou Dalein ndun liɓe e Conakry. Foppu ɗum ɗon laaɓani on. Pourtant, il se faisait innocent. Ousmane Gawal an a paralysé si maaya. Windu mara. A paralysé sengo goo fof maaya si maaya taw. Si tawoya non Allah ka goonga. Parce que an on, an mi ndaari mi tawi ka vrai al yahuda. Hiɗa hawni. Donc, ko jama on andu, ko yen jaasi mo, parce que ko ɓii jaasu. Hakkunde Allah. A oy go e baabi makko, vrai ganjaman. Ɓe fof ko iwdi doroge. No hulɓini, ha? C'est très clair. Si ɗum ɗo no mettima, hiɗa waawi yawgol porte plainte waɗa ka armoire ma nani. Tuma faalɗa yawde toilette to waɗa fedde toilette. Régula ton ha ka faalɗa o ɓii. He? Hara na jamma on mi hersayno. C'est-à-dire, habbo ha janngo kadi mi arana ma ɗo. Ko tapi mi joganto ma. C'est-à-dire, je vais accélérer un camion poids lourd sur ta tête. Un conteti, un soûlard comme ça. Andi ɓe rêve de quoi? Andi ɗum ɗo ko rêve ni. Ah, on va éliminer ce gars-là. Anda wa éliminer Cellou Dalein. Tu es qui? Tu as, he? Fimugol dorogu na jande. Andi mi nana ɓe inna. O sa fimi dorogu a rêve ara ɗa Amérique, ara ɗa jooɗi Afrique ko gonga. Parce que an ka vrai drogueur. Billahi wallahi tallahi. Vrai soûlard. Ani soûlard jo no waɗa birdi birdi rek quoi. Ça, c'est quel genre de comportement clochard ça? Hein? Ça, c'est quelle méthode de bandit guinéen, ça? Donc, gare à toi, hein. On a bien entendu, cette vocale est sortie publiquement et les gens vont partager cette vidéo de plus. Si ɗum gasi jama, hiɗen artude non yewtugol fii ɗi accident ji wonɗi waɗde ka capitale meɗen Conakry. Hannde kadi accident wanno Mamou e Telen Kindiya. E mi holla on ɗo accident waɗɗon hanki jemma Bambeto. Mi neeɓi on wi'ugol Mamadi Doumbouya ko jalan o woni gollirde. Ko neɗɗo tawɗo sanamuuji makko ɗin ko ƴiiƴan bano Aadama yarta. Ɗon anndi ɓawto ko feƴƴayno tan Alpha Condé en, si ɗon wattani yila e nder kalefuurji Conakry ɗin fop, hari on taway na'i no hirsa e kalefuurji ɗin feƴƴa. Ɓe yaltinira ɗi jemma, ɓe hirsa ɗi. Wonde ɓe hirsa na'i ɓaleeji kiskis, wonde kadi ɓe hirsa na'i taway ɗi e ko na'i e ɓaleeji kiskis e nder kapital ngal. Jooni non, e nder ko ndaaroton kadi, ɗi accidentji ko waɗi ɗo kon fof, sinaa e kalefuurji wo, ko e rond-pointji, tawayji no woni dangereux, hara ko e virageji tawɗi ɗon ko dangereux. Pourquoi je vous dis cela? Hannde fof yii o accident waɗɗo Mamou, o accident waɗɗo hanki jemma Bambeto, e o accident waɗɗo nokkel buy e nder kapital ngal, ko sacrifice. Telen Boke kadi, on yi'i ɗum ɗon. Haray jalan ko ɓe jogii kon, ko onon sikki ko fenaande. Mo inni ma ɲanneyaagal wanaa goonga, ko kanko woni anndaa, parce que ko goonga, ko réalité ino nder ton. Jooni non kanko Mamadi Doumbouya, ka woni ɗoo ni, o yo, c'est-à-dire ko anndi ton, ɓe anndi fii mum. Est-ce que o yi'i taway kanko mo kondaana walla mo inna no boni walla bona? Parce que mo anndi ko rôle makko woni ko suwa. Ɓe habbino résultat on. Ils vont nous sacrifier pour leur bien. Bien entendu. Donc, so ndaari ɗum ɗoo, hino hawni. Accident ji jelo nde, lannaali goy. Lannal taw. On anndi ɲande goo, j'avais écouté, je vais faire écouter quelque chose ici. Heɗito ɗon. Parce que ɓe wi'i piiji ɗin, ɲande kala huunde yalti, e anndutu tun, ko alaa sabu woo no mari sabu ɲande goo. Mi heɗintinna on ɗoo goɗɗum si mi yiiti, e je vais faire écouter ça. Voilà. Si mi yi'ay ɗum ɓe. Si mi yi'ino le. Si mi yi'ino ɗum ɗon. On heɗotono ɗoo tawon. Piiji buy no nder ton. C'est clair, hein? Haa. Voilà. Heɗite o vocal ɗoo, mo mi heɗintinna on ɗoo. Wonaa mi waɗi mo, mi addana mo. Kono heɗite mo nani. Jento ɗon ɗoo nanon. E ko fewndi ko Lagine fewndo ɗoo. Heɗitiron mo hakkil e puissance nanon ɗon. Naam. E yo Fuuta Jaloo ƴettu bikke e karambol, mi yaasi o nde manngoore ɗoo. Mi lanndike konngol manngoore nden, e hikkorde e ɓe karamoko Tijjaan naɓitata ɓen. Yo jiwɓe Lagine ɓen fow, yo taaru ko'e mun ɗen, yo jiwɓe Lagine ɓen fow, kala annduɗo o juulay, yo juulu. Kala annduɗo hino waɗde jinaa e nder leydi Lagine, hara vraiment ko ɗum tun o abitii e mun, o wujjata, haray ɓe wi'i boobo no heɓeede Lagine. Senngo goo ko neɗɗo, senngo goo. Seedee kadi ɓe wi'i Lagine ɗoo wo fii bunɗan arta e leydi Lagine. Nawnaare no arde. O wi'i ɓe signalude vidéo. Je vous dis de mettre le cœur et partager la vidéo au maximum. O wi'i parce que ɓe faala hannde o vidéo ɗoo wata o feƴƴu. Parce que ko wowlaa kon e nder makko no tiiɗi. Ɓe faala rewde reweteeɗe ɗen fof fii taw vidéo ɗoo feƴƴu. Mettez le cœur au possible. O wujjata haray. Heɗite vocal on. Ɓe wi'i boobo no heɓeede Lagine. Senngo goo ko neɗɗo. Senngo goo. Heɗite moƴƴa. Heɗite ɗoo de. On yi'i. Heɗite ɗoo. Naam. E yo Fuuta Jaloo ƴettu bikke e karambol, mi yaasi o nde manngoore ɗoo. Mi lanndike konngol manngoore nden, e hikkorde e ɓe karamoko Tijjaan naɓitata ɓen. Yo jiwɓe Lagine ɓen fow, yo taaru ko'e mun ɗen, yo jiwɓe Lagine ɓen fow, kala annduɗo o juulay, yo juulu. Kala annduɗo hino waɗde jinaa e nder leydi Lagine, hara vraiment ko ɗum tun o abitii e mun, o wujjata, haray ɓe wi'i boobo no heɓeede Lagine. Senngo goo ko neɗɗo, senngo goo ko rawaandu. Seedee kadi ɓe wi'i Lagine ɗoo wo fii bunɗan arta e leydi Lagine. Nawnaare no arde leydi Lagine. Kala wonɗo e présidence tawi himo jogii haqqe Gineyenɓe ɓen ka laawol, himo jogii haqqe Gineyenɓe ɓen ka laɓugol cuuɗi, himo jogii jawdi Lagine ndin pouvoir, ɓay ɓe ɲawndaali Lagine, ɓe ɲaamiino Fulɓe Fuuta ɓen Lagine ɗoo. Wo nawnaare no arde, hinde hecci ko wiyetee Ebola ko. Nawnaare no arde leydi Lagine. Naamu. Nde holliri kon. E siffiye e ganndal Karam Tijaani Duwo Jaabo. Wo aawooɓe ɓen, yo ɓe ɗuytu piriiji ɲaameteeji leɗɗe ɗen. Wallaahi, boobo no jibineede Lagine. Si o jibinoyaama Lagine, o luuki e ngon hoɗo Lagine, buy, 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 buy. Wo volcan aray Lagine, volcan on o gerde e mum duuɓi 7. Onon jannguɓe Lagine, jogiiɓe, annduɓe fii taariika waliyu, walla annduɓe fii konngol, wo Lagine hino heɓude woyndu yiite. Wallaahi, summa wallaahi, 2025, dillere nde waɗay Lagine ɗoo, nde anndanɗon hoore mon, nde Allahu subhanahu wa taala, sinaa kanko waawataa ɗaanaade. Yo Allah dande bone mum. Yilto, volcan on arda e pétrole. Pétrole on, hara no wa'a ƴiiƴam. Si on pétrole attike yaltugol Lagine ɗoo, on nanay e nder leydi Lagine ka pétrole feeñi. Seedee ka ɗum feeñi woo, anndee dillere winndiinde e manngoore nden aray e nder leydi Lagine. Si tawii naa ka Baaro iwri, si tawii naa Konaakiri iwri, haray iwray, si iwraali Sigiri, iwray Kankan. Si iwraali Kankan, haray nde waaway yaltoroyde heede Daabola. Ko ɗum fawre nden ko ton woni. Kono e nder leydi Lagine ɗoo, haray yo Kindiya watta yila. Parce que hakkunde frontière fawre nden ɓe woni. Duwo Jaabo wi'i on, yo on winndu walli non. Si tultoyi, on wi'ay mo, wonaa o kanko. Si tawi kadi waɗoyi, en fillondire, si tawi mi maayi, on duwanto lan. Ah, men nani. Men nani ko haalaa ɗoo kon. E hino manngoore nde ɓe addi nden de. O yi manngoore nden, hino nde. Wo ko ɗum manngoore nden wi'i. Haray non, min kay ɗoo mi yi'i ɗoo Usmaani Gaawal no wonti kerooru en. Ok, jooɗee wi'on c'est pas vrai. Hino arde. Fewndo men wi'ay non Alpha Condé yahay, on innuno c'est pas vrai. Min no non ɓe haɓɓay Alpha Condé haa o yoora. Si Cellou Dalein, he, si Guinée en jooɗike haa koye bandi oy ɗoo sikki elminay Cellou Dalein. O yi'ay ko feƴƴata kon Lagine. Billahi wallahi tallahi. Si Cellou Dalein laamaaki Lagine, Guinée en foppu fesay ɗum. Naa pullo tun, naa soso tun, wanaa maninka tun, wanaa forestier tun. Onon anndaa ko ko wi'etee kon hakke. Hakkundan e Alla, hakke no hulɓini. Sabuna, enen ɗoo foppu ɗen sutii hiɗen reeni Cellou Dalein ko innocent. Ko wonaa ɗo tooñeede, ko wonaa ɗo njaggeede. Ko yoore beppale fuu fala fuu ɓe woni mo njaggorde. O muññike haa ronki. Si Guinée en sikki, feƴƴay e Cellou Dalein. Feƴƴataa e Lagine de. Laaɓanay on non poy ko arta kon. Haray jamaa, laaɓa on poy, piiji buy no fokkiti Lagine. Ndaara tun no yimɓe wonaa warireede. A wi'ay kulle. Ndaare no piiji, konto yiɗon hannde. Accident nayi, jowi, jeego, jeɗɗi no jokkondiri e nder leydi. Gouvernement on deƴƴira wa baali. Sikke lanni. Hee, lannaali. Hakkunde Alla ka nder pale ɓe fellindira. Mamadi, mi haalana on ɗo kadi huunde wootere. Yo Guinée maru mandi to. Si élection birdi birdi waɗaama ɗo, ɓe sikki ɓe elminay Cellou Dalein. Lagine leydi ndi wonay leydi coup d'état. Ñande woo e ñande, e saa'iiji ɗin a nanay goɗɗo renversama. Chaque fois, e chaque instant. Lagine waawi wa tam Guinée Bissau. A nanay tun lanɗo hoccaama, hirsaama, ɓe na le boulot continue. C'est clair, hein? Moƴƴanaa en. Leydi ndi moƴƴanaa yo Mamadi Doumbouya won ɗo. Si ɓe waɗii mo coup d'état, hele ɓe waɗay. Arayɗo ɗo won kadi ko non feƴƴirta. Haray ko clan, clan wona jooɗereede, ko règlement de compte. Parce que wonɓe ɓen dekkude ka Doumbouya fewndo ɓen kay no préparade. Ñande Doumbouya tappa o, ko goɗɗum goo kadi woni arde. Donc, ko yo jama on anndu solution on ko yo Cellou Dalein laamu. Ko ɗum woni solution Lagine on. Si goɗɗo sikki feƴƴa e Cellou Dalein, si feƴƴe makko waawi wa Libi. O yi Libi, Libi alaa ko ɓe geraali. Marsata. Ɓe adda ɓiɗɗo Gaddafi on. Ɓe jaɓaali. Libi kala ko ɓe geri, goɗɗo laamotaako Libi haa ndi taggee ndi ɓaare. Haalano. C'est clair. Si Guinée en jooɗike, jokki alhaali aduna, haa sikki feƴƴa e Cellou Dalein. Ha. Et puis ara en gaynaali. O yande Cellou Dalein, il est en États-Unis. Hombo woni tampude Lagine? Koye woni koye wiide ɗon, "Vive Doumbouya, waɗitiri ni." Kombo woni sa'ade Lagine? Fewndo ɗo ni, première dame on, Hajja Halimatu Dalein, hiɓe e République de Sénégal. No ɓutti dok, hiɓe e nder appartement maɓɓe. No ɓutti dok. C'est clair. Jooɗe, sikkon. Ko Cellou Dalein wonɗen waɗde, ko ni jooɗorɗen haa feƴƴi e Ba Mamadou. Ayle Lagine ɗo si développay ko pullo laamoto. Si Lagine buusay, ko fotata wa bidon hun walla gabbu njarra, ko enen pullo Fuuta laamoto si marsa. Mo sikki ɗum ko fenaande, on tigi beppu. Ma en tun, Sékou Touré duuɓi jelu feƴƴi. Lansana Conté ari luubi duuɓi jelu. Hi, ɗum ɗon feƴƴi. Dadis ari luubi duuɓi jelu. Ɗum ɗon feƴƴi. Sékouba Konaté ari wattiri ɗon. Hi, Alpha Condé ari watti duuɓi jelu. Ɗum ɗon feƴƴi. Nduu ɗoo kadi ari e innugol yimɓe ɓe, on va faire le sale boulot. Donc, ça soit clair pour vous qui me suit en distance. Cellou Dalein, kala ka wontirɗen, sen immaaki dariɗen. Lagine e Konakiri Koya heɓata goudron. Konakiri Koya goudron heɓotaako. Lagine ko ni wonirta. Et puis quoi, ka leydi satti wo bonkiiji ɗin ɗuuɗi, ko alhaaliiji bonɗi e lette muusuɗe Alla tippinta e leydi ndin. So e Lagine, so ɗo e nawnaaje sida, tuberculose, tension, diabète, Ko, c'est-à-dire quoi? Ko siinji Allah, parce que leydi, si tawi ko tuma jiwo yeeyiti o so heɓa perruque, walla o sooda paɗe. Hannde yahe ka hôtelji Kalum, ndaaron kombo tawoton ton. Ko tokkuɓe peɗa, no yaha no bunga, faamina kañum ɓuri mum alaa. Hara ko beppale tun anndi alaa e ka maaya. Ko yo ñallu ka hôtel ɗon walla waala ɗon waɗa prostituée yaagal. Hannde si a ƴetti 99 femmes guinéennes, ko yiyata ɓe o ko ɓorti ɓe waɗi soutien no waɗa storyji mum, hino jooɗi e nder piscine oy, no faamina ben mum ala, ara non ben mum no tampi haa soofida, neene mum si na, he, ɗum no yurmi. Leydi Lagine ni min haalan ma. Jiwɓe buy no ɗo wonɓe landaade on accanay lan hakke ayna mi woni on jonnude. Kono ko goonga e? Goonga, so yeddu ndaaree ɓe. Ko ɓe woni kon waɗde. Stratégie ji maɓɓe ɗin. La Guinée, ça soit clair pour tout le monde. Pour tout le monde. Pour tout le monde. Ça soit clair pour tout le monde. Hannde sa yahi, sa yeke story ji maɓɓe a ndaari. O yi'i ɓe signalude vidéo on, mais c'est clair. Ils sont en train de signaler cette vidéo parce que la réalité est là. He, Lagine min haalan ma, musiɗɗo. Yaw ka hôtel Sheraton ndaara, naata ka TikTok jiwɓe Lagine ɓen. Min naali Paul ou Pierre de, min ni jiwɓe yaha ndaara. Si na dariiɗo e piscine mum no naaɗi boɓoy mum no waɗa. La belle vie, la vie est un bon côté. La vie est belle. Pono. Hettay la vie est belle. Donc, ko piiji tawɗi, c'est sincère et clair. Hiɗon welan mi non, kono jama, saare nden ka ɗuuɗiri ni o ko bonki tu. Fewndo ɗo ni gouvernement o, hakkundan e Allah, ko ɗaɓɓugol jiwɓe labaaɓe woni golle maɓɓe. Sous-préfecture e région e sous-région fop, ko huunde laaɓunde nde Paykun Saare anndi woni wowlude kadi. Nini ni ko concurrence daragugol jiwɓe woni golle gouvernement o. Fuɗɗori ndi wiyeteendi Beya Jallo. Hi, kala ka, hannde jiwɓe no obligé wattagol ko siterengil ka ko honno ɓe innata ɗum. Hi, yaatiiɗo fotooji, ta, he, la ilaha illallah Muhammad. Leydi Lagine ndi no ɓuri Brésil fewndo ɗo. C'est dépassé même Brésil. Min haalan ma. Nini Lagine no ɓuri Brésil. C'est moi qui le dis. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, on s'arrête ici et on se retrouve demain soir à partir de 20 heures. Je vous embrasse.